Namwe Ndamubabaye inshuti y'ukuyaga, ndamubabaye. Duhimiriza uko kwaruka gw'iterambere, iterambere ku mutumba. Ikintu kizanye nawe cyazanye ibyiza. Ingirakamaro. Duhimiriza uko kwaruka gw'iterambere. Akarekura umubiri, agashyira umutima. Duhimiriza uko kwaruka gw'iterambere. Duhimiriza uko kwaruka gw'iterambere. Ariko rero mwana wanje kazoza iby'amatongo shaka ndabyihoze. Mwana wanje, ikintu nkeneye ni uko kila muntu ari mu bwoko bw'abapfusi wese ugenda umwanka, umwankirize, umwankana n'ibyiwe n'ibyo akomokako byose, kuko nawe uratanwa gutwara. Ga mwananje, uraza akabi badukoreye, uraza amatongo batunyaze nk'uko usanzwe ukabyiboneraga mwana hose barigaruriye. Murumva iryo baraga mw'abantu? Aha mwana, aha leta tutijya dushinga agashitingi reka twarabanoke. Ntuze n'umunsi umwe n'umusegonda umwe, ntuze urote wibaze ko abapfusi canke abatoki ari abantu. Urabyumva? Ugenda ubangubankirize abantu gamwana batumye uvukiye mu buhungiro wari ufise kwa so. Wumva baba? Oya, si abantu bawe, ni ukuri si abantu. Rero mwana, aho ndagusabye, ndagusubiriyemo. Yego. Abapfusi ubange urunuke kandi wibereke, ahubwo bikunze witegure uhore mwana, uhore basaza bawe n'abamuyomba bawe. Aho bari Imana ibakiye mu bwami bwayo, ibashikane mu bwami bwayo. Ubahore mwana, aho abandi bavuga ngo tureze amaboko kandi natwe tutategereza kubihorera. Mawe, none ko baba batwigisha ko kizira kwihunga? Uhora umuryango wakitamenya udakwingwe bajya bagesera gasanga tutabahoneje bazoduhonya. Ntabwo dusigaye tuba babiri. Kandi aha rero ibintu ndakubwiye urabyumva, ibikorwa byonyine gusa ndagiye gukangana. None gabantu munyumvirize mwese kandi munampanure, ibintu mwababwiye mubona ari ukuri? Rega niko ndababaza, nimwe mumpanure. None ko nyemereye agati, anyemereye agati nzoze ndabemera hajya hose baragira impene, hajya hose haca ingurube zabo kugira zose zirazigira. Ndabyemera canke ndabyanga? Ariko rero ubwoba mfise kandi bukomeye, bagira ngo bibire akabanga yuko tuyi ari umuseri wanje. Oya, buke mawe ntanyumve. None nkabasa tuyi ko muzi yuko ari umupfusi, mawe akaba ateye ko bapfusi, bizogenda gute? Uramwiyomba wiyumva. Nubake n'ukuri. Uramwinyegeza. Oya, nukwisi no kubaika iryo bari ntabayagira umuntu azobivuga hemwe ngo mawe apfuye. Mubimenye ega kazo Namaki, mbega umenga uriko uritonganya n'amakigazi. Amahoro cyane, mbega n'amahoro. Ewe, narinje kuri rya sango y'ukwigisha ibigo bijanye na ya mashirahamwe yo kuziganya no kuguranana, yego. Mutware, nukuri urisanze, karibu. Urakoze rwose. Amara numvise ngo biragoye nukuri. Urasi ibyo babuze ugutemwa amapolitiki. Umuntu yakubwiye ivyo bintu ukazona ni umuntu adashakira neza ukwaruka. Oya, ntacyo apfa kuvuga, numvirize. Nagupfa kumviriza ivyo ndakubwira, kazoza. Aho. Abo bantu bakubwiye uko barakubesha. Jewe ndakubwira ukuri kuko nije ndakuzi, kuko narakubwiwe. Urumva? Urumva hariho abantu bavuye mu ishyirahamwe ubunyine aho baje bavuye Bujumbura, baje kwigisha urwaruka rwo ngaho iwacu. Aho ubwa mbere barabigishije inyigisho zijanye n'ubushobozi bwo kwibesha. Mw'izo nyigisho rero, kazo harimwo ibintu vy'ingirakamaro gusa. Aho barabigishije mw'izo nyigisho ingene bashobora kubana neza mu butandukane bwabo, rero kugira ngo kubera kugira ngo ingene abantu bose bashobora kubana neza. Urumva, barabigisha ingene umuntu ashobora kwifatira ingingo mu buzima bwiwe, ingingo itamugirira ingaruka mbi. Ikindi rero, nk'izo nyigisho nyene barabigishije ingene urwaruka rushobora kwiha amahangiro ya hafi abashikane ku mahangiro ya kure. None amahangiro, ibyo uri kuravuga ni irya mbere none nabyumvise. Ese urumva aho abapfunsi urabatoki urabaganza ukonyene gato numvise nakubwira, urumva urabagendana ubumuga urabahungutse ureguriwe kumwishyirahamwe. Wavuze none nakumvirije ngo turi kumwe kuva uyu munsi n'ayo masaha n'ayo masaha twajya tugenzemo, sinimwe sinzoza muri iryo shyirahamwe. Ntidushobora kwicarana n'abapfusi, ntidushobora kwicarana n'abagore. N'ikibi badukoreye, twavukana turi abana batandatu, usigaye ndi umwe. Ako kabi kabise kose kakozwe n'abapfusi, sinzoza. Oya, yageze mu nukuri nakuvuga ibyo bakazoza ahuru gutura. Ndakubwira mbega ngaho iwanyu nta bapfusi bakenye, nta batoki bakenye, nta baganza bakenye? Abaganza bo turakenye kuko batwibye urukundo. N'abandi bose barakenye. Nicyo gituma rero kazoza nagomba ndaguhanura, uranyumva? Nimujya hamwe mukorere hamwe, ngo imitwe ikora ikoreye kandi ubugirigiri bugira babiri, uravyumva? Nimwaje hamwe mwese mugakora, nimwebwe Burundi bw'ejo muzokwimuza murironderera kazoza karama, sivyo? Rya terambere muzoheza muronke. Wawe nibiki none byavuye mu ishyirahamwe n'ahandi? Nta mandika ndabona mwakahera muri amashirahamwe nyene iminsi yose, amashirahamwe, amashirahamwe, reka tugende ku mashirahamwe kumbe zari duhuriye gufyatangana n'abandi. Ukabuze neza kazoza kwangira nagutwaye amezi 9 ngaha mu nda yanje, nkakwibaruka, nkakugwana, nkakuva hariya mu buhungiro hose wagitowe. Ndakwiharije n'umunsi umwe nuragusubiza amaguru ariya mw'ishirahamwe. Bawe byatogenda ushaka unyica, sinzoheba ishyirahamwe n'umunsi umwe. Ndazi ibintu ryadukoreye hanyuma nawe Abatura bitanu. Urabona ngo umukuru ntakurira ubusa ntiyabesha. Iyo ntaba nabaze kukanyura ngo menye ngiye kugushira wewe wongaye mutwe ugere ryagunagisha bariya ita nyaruta. Tugiye hehe? Iyo ngiye urahamenya uhashitse. Benda bizane basi. Nyaruka, ariko igifu c'umwana ataco ntamubwiye ngo ntuze we ndi nyina mubyaye, namubwiye akabi n'akabi twahitiyemo agaheza ariya cyangwa nyaruka. Turafite imigambi ikomeye cyane, imigambi itoroshye yo guteza imbere abantu muri aka karere. Umugambi wa mbere, murazi ko Gangara yateye, Gangara yarateye. Turafite umugambi wa mbere wo kubaka amabombo cyangwa amarobine y'amata. Uzatubaka amabombo kanuza yega amazi kandi mubabazi mabi gusa. Oya, nta by'amazi, n'amata, n'amata. Ikigira kabiri cyongewe ko tuzozana amabombo ya Primus, Primus akabirya gasumba ibindi, usanga mutari mubizi. Abavyeyi bararira, urwaruka rurarira, ubukene bwabaye ndansi. Mu mugambwe wacu w'abahonyora twaragitoreye umuti, twaragihejeje, twaragikemuye. Dufise ishyirahamwe aho hakurya itizeti ritanga akazi kurwaruka, hajya itizeti harya. Ni ukuvuga urwaruka turarujyana rugakora akazi, bagaruka ari abasirimu, abahonyora, abahonyora, abahonyora. Twitabira tuti hi, turasubiramo: abahonyora, honyora ubukene, honyora gangara, honyora abakebu. Hano abatutsi Karibu, karibu, karibu basisire, karibu, karibu, karibu. Umubyeyi muramubona? Mahoro, mahoro cyane. Umubyeyi muramubona? Umubyeyi niwe wa mbere yatanguye gutahura imigabo n'imigambi y'umugambwe w'abahonyora. Umubyeyi afise ikibazo gikomeye kandi kitoroshe. Kuva avuye mu buhungiro hariya bari bahungiye hariya, afise akana katarapfa karonsa akazi, kagumye kawerawera muri bwa bushyirahamwe. Ndakaronkeye akazi hariya itize, akazi keza, azogaruka ari umusirimu. Hanyuma namwe? Ni mu bihugu byo hanze. Hanze. Abasigaye mugende mwegeranye urundi rwaruka rwose rushumereye, ndarujanye hariya, bazogaruka ari abasirimu, abahonyora, abahonyora. Sangere muri ngaha, murazi yuko hari haciye ukwezi wa mugabo Pupa Ntwaye. Amagorwa nabonye sinoyababwira, yahengera ariko umugoroba tubona yuko na korona yateye, tuza turagenda turambuka, twaciye mu binywa bituranyomboka, turagenda dusitse. Murazi akazi yagiye kundonderera? Yantwaye gukora ubumaraya. Mbega ndabishima. Vuga yuko yozana amabombo y'ivyeri y'amamusiteri, ayo mabombo ntabaho, yo yakura hehe? Yarahaba. Kimwe gusa nuko yoheba kwigisha ibintu bidashoboka, atwara abantu abakora muri tizeti, boheba yoheba iyo ngendo akayireka. Ico nomuhanura rero nuko yoja hamwe n'abandi akakwigisha ibintu, akigisha ivy'ukuri vyumvikana, apana kubesha abanyagihugu nka twebwe. Wewe yibaza yuko yafashe ingingo nziza, kumbe ugasanga yose yonona ubuzima bw'abanyagihugu mu buryo adasanzwe azi, cyangwa ugasanga bashikiwe n'ingorane kanaka, kuko bashobora kwandura n'indwara kana kuko ubusambanyi yari abatwayemo, ugaca usanga bahagiriye ingorane batari biteze kumva z'uko ibyo bari bagiye bipfuza ugasanga si byo barose, kubera we yaza abahenda ababwira yuko abatwaye gukora akazi, kumba ako kazi bo bagenda bazi yuko ariko bagiye gukora atariko. Kuri uyu mumama nawe nomuhanura yuko ingingo muri kino gihe yo gufatira umwana wiwe ngo akamwigisha amacakubiri hagati y'ababa barakoze ibi cyangwa bagakora biriya, kuko tugiye kuraba neza na neza hagati y'abantu babiri nabo baba badasangiye ubwoko cyangwa badasangiye amadini, usanga hariho bamwe bafise igikomere ku mutima, bavuga ati twe twakomeretse uku, abandi bakomeretse uku. Rero tubona neza yuko nk'umwana wiwe kwiga ngingo yari yafashe yuko yoja hamwe n'abandi, usanga bamwe bafise ibyabababaje, abandi bakagira ibyababaje. Rero iyo babisize hamwe baca bashobora gutora umuti w'ukuntu bashobora kukivuga kugira ngo izo njyane ziganuke canke zihe, bakazirandurana n'imizi kugira ngo izo njyane ntizosubire kugaruka muri rusange aho baba basanzwe babaye mu kibano canke ahantu ku mutumba wabo. Nitwa Nkurunziza Emerine. Jewe icyo nohanura nkurikije kuba muvyeyi, abavyeyi bameze nkawe bohinduka, abavyeyi bafise urwaruka bakabareka bakaja mu mayishirahamwe, kuko niyo kazoza kahari, kuko ubu turi muri leta mvye, leta nkozi, ibintu vy'ubwoko vyarahavuye. Nibaze ko yokebuka, yokwikebuka, duhanura n'abandi bavyeyi bameze nk'uko bikebuke.